أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, demikian juga keluarga, para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah baginda sallallahu alaihi wasallam dan mencintai beliau. Wassalawatullahi wassalamu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat sekalian, insyaallah pada hari ini ya, di hari Idul Adha, sambil menunggu waktu untuk sholat sunnah Id, kita akan meneruskan kajian kita walaupun sebentar atau sekejap ya, kita nak mengambil keberkatan, nak mencoba untuk istiqomah walaupun ya sikit kita baca pada hari ini insyaallah. Daripada kitab Al-Anwar fi Adabis Suhbati 'inda al-Akhyar, karangan daripada Sayyidil Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani radhiyallahu taala. Pada hari ini kita akan masuk dalam pembahasan tentang adab dalam bersuhbah. Al-Faslu Tsani, pasal yang kedua, qala al-muallif radhiyallahu taala anhu wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi as-salihin fid darain Allahumma amin. Fi dzikri syai'in min huquqis suhbah, menjelaskan atau menyebutkan sedikit sebanyak berkenaan dengan hak-hak yang wajib ditunaikan ketika bersuhbah, terutamanya bersuhbah dengan sahabat ya. Jadi ada beberapa kewajiban yang wajib kita tunaikan ketika kita bersahabat dengan seseorang. Jadi bukan setakat bersahabat macam itu saja, ada adab dia, ada hak dan kewajiban antara sahabat dengan sahabat yang lain. I'lam waffaqani Allah wa iyyaka ila ma yuhib. Ketahuilah, semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik kepadaku dan kepadamu juga untuk melakukan sesuatu yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Anna huquqas suhbati katsirah, sesungguhnya hak-hak dalam bersuhbah itu cukup banyak. Walakin nadhkuru laka jumlatan minal huquqi allati la budda minha fi tariqil ishrati wal mukhalatah. Akan tetapi di sini kami akan menyebutkan kepadamu beberapa jumlah hak-hak yang wajib ditunaikan
ketika sedang berinteraksi, demikian juga sedang berkumpul atau berhimpun dengan para sahabat. Wa'lam aidan, dan ketahuilah juga, annal masyayikha qad hassu 'ala al-i'tina'i bi huquqil ikhwan. Sesungguhnya para guru, para masyayikh, para ulama telah menekankan kepada kita, menggalakkan kepada kita untuk mengambil berat tentang hak-hak sesama ikhwan. Jadi hak-hak yang wajib ditunaikan kepada sesama ikhwan. Jadi kitab ini bukan setakat menjelaskan tentang adab isyrah, demikian juga bersuhbah bersama para sahabat, tetapi juga bersama guru. Wa qalu, dan mereka berkata, man dayya'a huquqa ikhwanihi ibtalahu Allah Ta'ala bitadyi'i huquqi. Mereka berkata, para ulama berkata, sesiapa orang yang menyia-nyiakan atau mensia-siakan, dalam bahasa Melayu mensia-siakan hak-hak seorang sahabat, seorang kawan, maka Allah Subhanahu wa taala akan menghukumnya dengan mensia-siakan atau menterlantarkan hak-haknya. Jadi kalau sekiranya ada hak-hak kita yang tidak ditunaikan oleh seseorang kepada kita, ada hak kita kan, itu tanda bahwa kita sedang mendapat balasan daripada Allah Subhanahu wa taala sebab tidak menunaikan kewajiban kita kepada sesama ikhwan, kepada sesama ahbab, kepada sesama kawan, sahabat. Jadi antara sahabat itu ada hak dan kewajiban. Tapi kita tak payah terlalu banyak menuntut hak kita. Yang terpenting adalah kita menunaikan kewajiban kita. Bila mana kewajiban kita telah pun kita tunaikan dengan baik, maka insya Allah hak kita pun akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan baik. Tetapi kebanyakannya manusia ini terlalu banyak menuntut hak, dan lupa untuk menunaikan kewajiban dia. Dan itu adalah perkara yang menjadi sebab berlakunya pergaduhan, perseteruan, dan masalah besar dalam kehidupan kita. Para sahabat zaman dahulu radhiyallahu taala, mereka tak pernah berpikir nak menuntut hak kepada sesiapapun. Malah kepada Allah pun mereka malu nak menuntut hak. Sebab dia orang sedar bahwa dia orang tak mampu lagi menunaikan kewajiban. Sehingga mereka fokus kepada penunaian kewajiban. Kewajiban kepada Allah, kewajiban kepada baginda, kewajiban kepada keluarga baginda, kewajiban kepada keluarga mereka, kewajiban kepada sahabat-sahabat yang lain dan lain sebagainya. Jadi kita kena fokus pada penunaian kewajiban. Tak perlu kita terlalu fokus dan memikirkan demikian juga untuk menuntut hak-hak kita. Bila mana kita menunaikan kewajiban dengan baik dan betul, mestilah hak itu akan dibagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kita tak nak, Allah bagi juga. Inilah yang beliau katakan, ibtalahu Allah taala bitadyi'i huquqihi. Sesiapa orang yang tidak menunaikan hak-hak atau tidak menunaikan kewajiban dia kepada sahabat-sahabat dan kawan-kawan dia, maka Allah Subhanahu wa taala akan menghukumnya dengan menterlantarkan hak-hak dia, tidak memberikan hak-hak dia. Wa idza btalallahu 'abdan bidzalik, dan bila mana Allah Subhanahu wa taala telah menghukum seorang hamba dengan hukuman sedemikian, maqatahu, maka Allah akan murka kepadanya. Wa idza maqatallahu 'abdan, dan bila mana Allah Subhanahu wa taala telah pun murka kepada seorang hamba, tarahahu finnar, maka akan dicampakkan ke dalam neraka. Neraka ini ada dua makna dia, neraka di dunia dan neraka di akhirat. Neraka di akhirat itu udah pasti dah kan, masuk neraka api lah. Kalau neraka di dunia ini kehidupan yang sengsara, tidak menunaikan kewajiban kepada sesama hamba, terutamanya kepada sahabat, apatah lagi kepada guru, akan mendapatkan hukuman daripada Allah, akan dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan bila mana dia tak segera bertobat dan menunaikan kewajiban itu, maka Allah Subhanahu wa taala akan mencampakkan dan membiarkan dia tenggelam dalam api kesengsaraan di dunia ini. Hidup dia menderita, dan itu banyak berlaku. Memang banyak terbukti dalam kehidupan saya. Secara pribadi pun banyak jumpa dengan orang-orang macam itu. Sebab dia tidak menunaikan kewajiban dia kepada keluarga, kewajiban dia kepada sahabat dan lain sebagainya, terutamanya kepada guru. Hidup dia menderita. Macam orang yang bingung dalam kehidupan dia, bingung sana sini, jalan pun tak tentu arah, cakap pun tak tersusun, ya kan? Berpikir pun macam linglung kalau dalam bahasa Indonesia, macam orang yang nyanyok lah,
macam orang yang pikul nyanyok, mananya dia tak boleh berpikir dengan logik. Itu sebagai hukuman daripada Allah Subhanahu wa taala di dunia ini, apatah lagi di akhirat. Oleh sebab itu, tunaikan kewajiban dengan baik. Ya. Terutama kewajiban bersuhbah. Idza alimta dzalik, bila mana engkau telah mengetahui perkara itu, faqul wabillahi taufik, maka saya akan menjelaskannya dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik kepada kita. Min haqqil akhi 'alal akh ay yata'ama an uyubih, dan satu di antara hak seorang saudara kepada saudara dia adalah kewajiban seorang saudara kepada saudara dia adalah yata'ama. Yata'ama ini maknanya saja-saja tak tengok, atau menutup mata lah, walaupun dia tahu tapi menutup mata, seolah-olah tak berlaku apa-apa. Menutup mata daripada keaiban-keaiban saudara dia, walaupun kawan dia itu penuh dengan keaiban. Ya, tak ada masalah sebab dia adalah sahabat kita, dia adalah kawan kita kan, ahbab kita, maka kita diperintahkan untuk yata'ama, ya. Seolah-olah kita tak tahu, agar hati dia tak tergores. Demikian juga agar kita tidak melihat aib itu, ya. Kita menutup mata. Yata'ama maknanya menutup mata. Ayyata'ama an uyubihi. Allahu Akbar. Ya, menutup mata daripada keaiban-keaiban saudara kita. Apatah lagi guru, ya kan? Sebab terkadang-kadang saat kita bersuhbah dengan guru ini nampak suatu keaiban yang menurut pandangan akal kita yang sempit ini itu adalah keaiban. Tapi kalau kita dah baca ada kitab-kitab tentang adab, ya kan? Ternyata terkadang-kadang sesuatu yang kita anggap aib di kalangan para syekh, di kalangan para mursyid, di kalangan para guru, itu sebenarnya bukan aib. Ya, tetapi kita aja yang nampak macam itu adalah aib. Sebab apa? Kekurangan ilmu kita tak paham tentang adab. Ya, demikian juga keburukan-keburukan yang ada dalam jiwa kita. Dan kata para ulama, kalau sekiranya kita nampak suatu keaiban pada diri guru kita, mursyid kita, sebenarnya keaiban itu hakikatnya ada pada diri kita. Guru kita ini sebagai cermin, ya, cermin tempat kita nak tengok keaiban itu. Ya, sebab baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, al-mu'minu mir'atul mu'min. Seorang mukmin adalah cerminan kepada mukmin yang lain. Kita dengan mursyid dan guru kita, bila mana kita nampak seolah-olah guru itu ada keaiban, yakinlah bahwa keaiban itu adalah keaiban yang ada dalam diri kita yang dipantulkan, yang dinampakkan, dizahirkan melalui guru. Guru ini sebagai cermin. Cermin tak ada keaiban, yang ada keaiban itu kita kan. Ya, walaupun cermin itu walaupun keaiban itu nampak pada cermin, tetapi yang mempunyai keaiban bukan cermin. Kitalah yang bercermin yang ada keaiban. Cermin ini setakat memantulkan, menzahirkan keaiban-keaiban yang ada pada diri kita. Misal kita ada jerawat, misal katalah kan. Ya, jerawat kita nampak dalam cermin. Adakah kita mengatakan bahwa cermin itulah yang mempunyai jerawat? Jerawat itu adalah jerawat cermin, bukan jerawat kita. Ya, demikian juga ketika mana kita bersuhbah dengan seorang guru. Terkadang-kadang nampak keaiban itu pada sosok guru, pada guru kita, tapi hakikatnya itu adalah keaiban kita yang dipantulkan, dicerminkan, dizahirkan melalui guru. Dan itu tanda bahwa guru itu sempurna sebagai seorang guru yang mampu menzahirkan keaiban-keaiban murid dia melalui diri dia. Allahu Akbar. Faqad qala al-masyayikh, dan para syuyukh telah pun berkata, man nazara ila uyubin nas qalla naf'uhu wa kharaba qalbuhu. Siapa orang yang melihat dan memandang kepada keaiban manusia, apatah lagi keaiban saudara kita, ya, sahabat kita, qalla naf'uhu wa kharaba qalbuhu, maka dia tidak akan memberikan manfaat kepada masyarakat, ya, kurang kemunafaatan, munafaat dia kepada masyarakat, dan juga hati dia akan rosak, akan runtuh, akan roboh lah macam itu. Kharaba maknanya rosak, runtuh, ataupun rapuh macam itu. Wa qalu idza ra'aitumur rajula muwakkalan bi uyubin nasi khabiran biha. Kalau sekiranya engkau melihat seseorang yang terlalu banyak mengetahui, ya,
dan juga sibuk dengan keaiban manusia dan betul-betul memahami keaiban itu secara mendalam. Khabiran itu namanya mengetahui secara mendalam. Ya. Fa'lamu annahu mukira bih. Ketahuilah bahwa sesungguhnya ya, dia sedang tertipu. Dia sedang terperangkap dalam suatu dosa yang besar. Ya. Tapi sekarang di Indonesia lah kan, memang ada satu program host yang tugas dan tujuan dia adalah memburu keaiban orang, terutama para artis. Di Indonesia ada satu tayangan host dalam television tuh, nama dia Silet, Check and Recheck. Saya nonton dulu lah masa-masa jahiliyah. Jadi dia memburu, bukan memburu binatang buruan, tetapi memburu keaiban para artis. Cari. Ya, sampai ke akar-akarnya, sampai ke tunjang-tunjang dia. Lepas itu disampaikan kepada masyarakat, dia orang dapat duit lah daripada itu. Mengadu domba antara artis dengan artis, ya kan? Ya. Itu dosa besar itu. Ya, confirm. Mesti kehidupan orang pemburu aib itu akan sengsara dunia akhirat. Bila mana dia tak segera bertaubat dan meminta maaf kepada mangsa-mangsa dia. Ya, pemburu keaiban. Allah, kalau pemburu hantu boleh lah kan, pemburu iblis misal oke lah, pemburu jin. Ini pula pemburu keaiban dan kekurangan orang lain. Maka kata beliau radhiyallahu ta'ala mukirabih, itu tanda bahwa seorang itu sedang mendapatkan makar, tipuan, ya. Allahu Akbar, daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi bila mana kita melihat kekurangan orang lain, itu tanda bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala akan menampakkan, menzahirkan kekurangan kita bila mana tak segera bertaubat kepada Allah. Wa qalu min alamatil istidraj lil 'abdi nadharuhu fi 'uyubin nasi wa 'amahu an 'uyubi nafsihi. Dan mereka berkata, ya, di antara tanda-tanda istidraj, seseorang mendapatkan istidraj, naudzubillah. Istidraj itu kalau dalam bahasa Indonesia diperumpamakan macam ayam potong. Di sini ayam bandar, dipanggil ayam bandar kan. 40 hari aja, ya, boleh potong dah. Selalunya kalau ayam-ayam kampung itu mungkin 3-4 bulan baru boleh potong kan. 3, 4 atau 5 bulan. Kalau ini tak, 40 hari aja badan dah besar dah. Tapi tujuannya apa? Agar boleh segera disembelih. Ya kan? Demikian juga orang yang diistidraj, mendapatkan istidraj itu macam orang yang diangkat ke atas dengan tujuan agar ketika mana dihempaskan ke bumi ini terus hancur. Na'udzubillah. Nah, satu di antara tanda yang seorang hamba ini mendapatkan istidraj adalah nazaruhu fi uyubin nas. Terlalu banyak melihat dan mencari-cari keaiban manusia. Oh, na'udzubillah. Itu tanda bahwa Allah nak buat istidraj kepada seorang hamba. Apatah lagi seperti yang saya sampaikan tadi kan. Ada satu program host dalam television mencari sampai ke kampung-kampung, dia cari keaiban artis tuh, cari. Interview, jumpa dengan anak, cucu, pembantu dia, jiran dia, mantan dia, semua dijumpai. Nak cari apa? Keaiban, bukan nak cari kebenaran. Ya. Kalau istilah kami itu memancing di air yang keruh, ya kan? Allah, inilah musibah yang paling besar yang berlaku di akhir zaman ini. A'udzubillah, sallim ya Rabb. Wa ama an uyubi nafsihi, dan dia buta daripada keaiban diri dia. Dia celik, dia nampak seluruh keaiban orang tapi buta terhadap keaiban dia diri sendiri. Itu tanda bahwa dia itu sedang diistidraj oleh Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillah. وقالوا ما رأينا شيئا أحبط للأعمال ولا أفسد للقلوب ولا أسرع في هلاك العبد ولا أقرب من المقت ولا ألزم لمحجة الرياء والعجب والرياسة من قلة معرفة العبد عيوب نفسه ونظره من عيوب في عيوب الناس. Dan para ulama berkata, kami tidak pernah melihat sesuatu yang paling cepat menghancurkan amal, menghancurkan dan merosakkan amal. Yang paling merosakkan. Wa ma afsada wala afsada lil qulub. Demikian juga menghancurkan dan merosakkan hati. Wala asra fi halakil abdi, dan lebih cepat, sesuatu yang lebih cepat untuk menghancurkan dan mencelakakan kehidupan seorang hamba
wala aqraba minal maqti, dan tidak ada sesuatu yang paling hampir, paling dekat ya, bagi seorang hamba untuk mendapatkan kemurkaan daripada Allah, wala alzama lima hajjatir riya, dan tidak adalah yang lebih melazimkan untuk untuk menzahirkan bukti adanya sifat riya, wal ujubi war riyasati, demikian juga ujub dan suka menjadi orang yang terdepan, menjadi pemimpin, min qillatil ma'rifati min qillati ma'rifatil 'abdi 'uyuba nafsihi, daripada sedikit mengetahui seorang hamba yang sedikit mengetahui tentang keaibannya. Maknanya seseorang yang tidak mengetahui secara mendalam tentang keaiban dia akan mudah untuk terjebak dalam perkara-perkara yang boleh merosakkan amal dia, boleh merosakkan hati dia, boleh menghampirkan diri dia kepada kehancuran, dan lebih cepat kepada mendapatkan kemurkaan daripada Allah Subhanahu wa taala, dan bukti yang dalam hati dia penuh dengan riya, ujub, dan cintakan kekuasaan, cinta kuasa. Wa nazarihi fi uyubin nas, dan terlalu sibuk untuk melihat dan mencari tahu tentang keaiban manusia. Nauzubillah, keaiban orang lain. Itu tanda bahwa amal dia telah pun hancur. Ya kan? Terkadang kan kita berpikir, kenapa amal saya ini tak bagi rasa dalam jiwa? Kita dah sholat tahajud dah, sholat witir, sholat dan lain sebagainya kan. Tapi kita tak menjumpai rasa damai, rasa tentram dalam jiwa kita. Kita kena cek diri kita, muhasabah. Ya, takut-takut kita telah banyak melihat dan mencari-cari keaiban orang lain, keaiban sahabat kita. Bila mana itu berlaku, itu tanda bahwa memang amal ibadah kita telah pun hancur. Patutlah tak boleh menghasilkan natijah rasa tentram dalam jiwa kita. Sebab apa? Telah dirosakkan oleh pengetahuan kita tentang keaiban orang lain. Seperti mana yang beliau jelaskan kat sini. Dan selalunya orang yang suka tengok, cari keaiban orang lain itu, hati dia penuh dengan ujub, penuh dengan riya, cinta kuasa. Wa min haqqil akhi 'alal akh, dan satu di antara hak seorang saudara ke atas saudara dia, ay yahmila ma yarahu minhu 'ala wajhi min at-ta'wili min at-ta'wili jamili ma amkan. Dan satu di antara kewajiban seorang sahabat ke atas sahabat yang lain adalah membawa apa yang dia lihat, keaiban yang dilihatnya itu, yang dia nampak itu, kepada pentakwilan seelok-eloknya pentakwilan. Maknanya kita kena mentakwilkan. Misal dia nampak, dia nampak duduk, sahabat kita ini nampak duduk bersama seorang perempuan. Tengok, perempuan itu bukan bini dia lah. Tapi kan kita tak tahu kan seluruh keluarga sahabat kita, walaupun kita rapat kan, terkadang-kadang ada sahabat ini yang yang tidak memperkenalkan keluarga dia kepada sahabat dia kan. Jangan pula kita terus berburu sangka, ini mungkin selingkuhan dia nih. Ini mungkin bini simpanan dia nih. Tak perlu kita cakap macam itu, na'udzubillah. Itu buruk sangka, dosa besar. Kita takwilkan dengan pentakwilan yang cantik. Ya. Mungkin saudara sesuan dia nih. Kita tak pernah jumpa, kita dah pernah jumpa dengan saudara-saudara kandung dia kan. Mungkin saudara sesuan dia ini. Mungkin ini adalah saudara. Kita carilah pentakwilan yang boleh membuang dan menghilangkan buruk sangka kita kepada sahabat kita. Jadi kita cari pentakwilan, kita takwilkan. Allah, fa illam yajid ta'wilan raja'a ala nafsi bil laum. Bila mana dia tak jumpa pentakwilan tu, maka dia kena kembali kepada dirinya dengan menghina diri. Kamu yang kurang ini. Allah nak nampakkan kekurangan kamu melalui dia. Ya. Jangan pula dia yang kita hina, dia yang kita bully, dia yang kita cela dan lain sebagainya. Diri kita lah. Tidaklah Allah Subhanahu wa taala memperlihatkan kepada diri kita keaiban orang lain kecuali itu sebagai tanda bahwa keaiban itu juga ada pada diri kita. Ada pada diri kita. Tapi memang tak nampak sebab masih lagi dalam bentuk sifat yang tersembunyi, ya kan? Ya, nauzubillah. Wa fi wasiyati Sayyidi Ibrahim Ad-Dusuqi radhiyallahu taala an, la tunkiru ala akhikum halah. Dalam suatu wasiat daripada Sayyidi Ibrahim Ad-Dusuqi. Sayyidina Ibrahim Ad-Dusuqi ini seorang wali besar. Ya, makam beliau ada di Dusuk di Mesir. Beliau adalah keponakan kalau dalam bahasa Indonesia, keponakan daripada Sayyidi Abul Hasan Asy-Syadzili.
Sayyidi Abul Hasan Asy-Syadzili kalau tak silap. Sebab Sayyidi Abul Hasan Asy-Syadzili mempunyai saudara perempuan yang menikah dengan Pak Ci, ya, Pak Ci atau ayah kepada Sidi Ibrahim Ad-Dusuki. Jadi Sidi Ibrahim Ad-Dusuki ini banyak mengambil ilmu daripada Sidi Abul Hasan Asy-Syadzili, walaupun pada akhirnya beliau juga membina atau mengasas madrasah tasawuf sendiri macam itu. Dipanggil madrasah tasawuf Dusukiyah, ramai pengikut di Mesir. Beliau berkata, la tunkiru ala akhikum halahu. Janganlah engkau mengingkari keadaan saudaramu. Jangan kita mengingkari. Mengingkari maknanya menilai, cepat menilai. Mengingkari maknanya cepat menilai dengan mengatakan, oh ini salah, ini macam-macam lah. Jangan cepat-cepat kita menilai. Wala libasahu. Hal keadaan orang, demikian juga jangan menilai pakaiannya. Ya kan? Lama dia tak guna pakaian baru misalkan, tiba aja dia guna baju baru. Oh, dari mana dia dapat baju baru ini? Dia tak ada kerja pun, tak ada income kan? Oh, mungkin dengan pentakwilan atau buruk sangka. Nauzubillah. Wala ta'amahu, demikian juga makanannya. Tengok kesian. Ya, pagi makan nasi lemak, tengah hari makan nasi lemak, malam pula makan nasi lemak aja. Tak ada pun nampak makan misal spaghetti lah, misal tom yum dan lain sebagainya kan. Jangan kita ingkari, itu urusan dia lah. Kenapa kita masuk campur? Ya kan? Wala syarabahu, demikian juga minumannya. Demikian juga minumannya. Terkadang-kadang ada orang yang memilih minuman yang biasa. Bukan sebab dia tak mampu nak beli. Demikian juga makanan. Dia suka makan nasi goreng misalnya, nasi goreng kampung. Bukan bermakna dia tak ada duit. Tapi makanan itulah yang sesuai dengan hati dia. Sebab macam ni, apa yang kita makan itu akan berkesan kepada aktiviti hati kita. Jadi seseorang terkadang-kadang dia faham. Bila mana dia makan suatu menu tertentu dalam Indonesia, menu kalau di sini menu tertentu, itu akan dia berkesan, berpengaruh kalau dalam bahasa Indonesia, berpengaruh pada jiwa dia, berkesan pada jiwa dia. Terkadang bila mana dia makan makanan ini dia ngantuk, tak boleh, tak larang nak solat, tak nak baca Al-Quran kan. Sehingga dia pilihlah, dia pelajari, dia kaji, buat kajian, oh makanan ini yang sesuai. Oleh sebab itu saya kena istiqomah makan makanan ini, walaupun nampak mungkin murah lah kan. Tapi itulah yang sesuai untuk diri dia. Sebab itulah yang boleh bagi energi kepada diri dia untuk beribadah. Kita pula jangan suka-suka hati. Tengok hari itu jumpa dengan dia kat kedai, itu pula yang dia order. Itu dah berapa tahun dah itu je. Itu bukan urusan kita, itu urusan dia lah. Jangan masuk campur lah. Ya, dalam urusan pribadi orang. Ya. Sudahlah kita tak belanja. Ya, tak belanja itu maknanya dalam bahasa Indonesia tidak traktir lah. Setelah itu kita mencela pula. Ya kan? Ya, jangan buat macam itu. Itu urusan dia. Demikian juga minuman. Ya, ada seorang yang tak boleh minum susu, ya kan? Walaupun susu mahal, susu itu adalah minuman yang paling mahal, di antara yang paling mahal kan? Sebab mungkin dia alergi, mungkin dia adalah masalah-masalah yang kita tak faham. Setakat dia yang tahu. Wa innal inkara yurisul wahsya, karena sungguhnya mengingkari sesuatu kepada sahabat kita, kepada kawan kita, itu akan mencipta kegersangan. Rasa gersang dalam berhubungan persahabatan itu, rasa gersang. Walaupun pengingkaran itu setakat dalam hati. Kenapa pula itu aja yang apatah lagi dah melalui ucapan, kawan kita akan tergores lah. Kenapa dia ini masuk campur sangat tentang makanan saya? Dia tak tahu ke macam-macam lah kan, akan menimbulkan tanafur. Wahsya itu maknanya tanafur. Ya, tak harmoni lah. Maknanya ada kegersangan dalam perhubungan persahabatan itu. Wal inqita'anillah, dan juga boleh menyebabkan terputusnya hubungan ruh kita dengan Allah Subhanahu wa taala sebagai hukuman atas apa yang kita lakukan. Allahu akbar. Wala inkara ala ahadin illa idza irtakaba mahdhuran sarrat bihi asy-syari'atul mutahharah. Dan tidak boleh kita mengingkari atas suatu perbuatan atau perbuatan seseorang kecuali bila mana telah pun dipastikan bahwa perbuatan itu adalah perbuatan yang
menyalahi ya syariat yang telah dijelaskan secara terang, jelas oleh syariat bahwa perbuatan itu adalah perbuatan yang haram. Ya kan? Misal dia mencuri, nampak di hadapan kita dia mencuri, mananya mencuri lah. Tapi itu keaiban kan? Kita tutup, jangan kita cerita kepada orang lain. Lepas itu kita bagi nasihat kepada dia. Bagi nasihat dan doakan dia lah. Senang dia sebenarnya. Ya, jangan pula kita bawa cerita itu, bawa apa yang kita nampak itu, letak ke Facebook kita, cerita sana sini. Oh, itu akan merosakkan hati kita dan akan memutuskan tali persahabatan dengan kawan kita. Fa innan nasa khasun wa khasul khasi wa mubtadi'un wa muntahin. Karena sesungguhnya manusia ini mempunyai beberapa peringkat, kata beliau. Ada golongan khas, ada golongan khawasul khawas atau khasul khas. Ada para pemula, ada orang yang telah sampai kepada tujuan. Ada yang mutasyabbih. Mutasyabbih ini maknanya orang yang menyerupai, nak mencontohi apa dia akhlak-akhlak orang-orang soleh, wa mutahaqqiq, dan orang-orang yang memang telah merealisasikan akhlak dan ilmu itu dalam jiwa dia. Jadi maknanya ada orang awam, ada orang khas macam itu kan. Wal qawiyyu la yaqdiru 'ala al-mashi 'ala ad-dha'if. Dan seseorang yang kuat dia tidak akan pernah mampu untuk mengikuti cara jalan orang dhaif. Contoh misal, ada orang yang bila mana dia jalan itu jalan macam laju sangatlah. Dia jalan laju sangat. Ada pula seorang tuh jalan macam siput. Siput di sini apa deh? Kalau di sini siput juga, yang lambat itu yang siput lah dalam bahasa Indonesia. Yang banyak di apa? Banyak di sawah-sawah itu siput. Atau macam siput lah, siput. Lambat sangat. Ada yang laju, jalan dia laju. Ya. Orang yang jalan dia laju ini, dia tidak akan mampu untuk berjalan berlahan. Berjalan secara berlahan. Sebab apa? Bukan makam dia. Dia nak segera sampai. Adapun kesian yang seorang ini pelan-pelan. Nah, demikian juga ketika mana kita melihat seseorang melakukan suatu kesilapan misalkan, kita kena faham. Kita berbaik sangkalah kepada dia. Oh, mungkin dia ini adalah orang yang baru belajar. Baru belajar nak meninggalkan maksiat tapi tak boleh lagi. Dia dah berusaha dah tuh kok. Dia berusaha, insyaallah dia berusaha dah tuh. Tapi tak boleh lagi sebab apa? Baru belajar, baru lagi belajar. Macam budak-budak kecil yang baru belajar berdiri kan. Jangan kita marah dia bila mana dia jatuh. Ya, baru belajar berjalan jatuh. Jangan kita marah, kita tolonglah dia agar segera ya boleh dan pandai belajar, pandai berjalan dan berdiri. Demikian juga bila mana ada kawan kita yang melakukan kesilapan, oh kesian. Ya, kawan saya ini berusaha dah untuk menjauhkan diri daripada maksiat tapi dia terjerembab, masih lagi tersungkur dan lain sebagainya. Saya tolonglah. Cara kita menolong pertama menutup keaiban. Yang kedua berbaik sangka kepada dia, yang ketiga mendoakan dia, yang keempat kita bagi support pada dia. Kita bagi motivasi kepada dia agar bangkit dan bangkit. Itulah persahabatan sejati yang insya Allah akan mendatangkan keberkahan di dunia dan di akhirat. Wa aksuhu, kata beliau. Demikian juga orang yang lemah tidak akan mungkin mampu untuk mengejar ya, ketertinggalan langkah kaki seorang yang kuat. Jadi masing-masing kita kena fahamlah tentang diri kita. Jangan pula kita menyalahkan, oh laju sangat dia jalan. Yang seorang pula cakap, lambatnya dia jalan. Kita saling memahami lah. Ya, yang terlalu laju ini kurangkan, yang terlalu lambat ini, terlalu slow ini berusaha agar lebih cepat sedikit seperti itu kan. Jadi saling memahami itu akan mempererat hubungan persahabatan kita. Wallahu ta'ala yarhamul ba'dha bil ba'di. Semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati sebahagian dengan sebahagian yang lain. Maknanya semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati kita semua disebabkan karena saling pengertian antara sebahagian dengan sebahagian yang lain. Wa min kalami al-Imam Sa'id bin Musayyab radhiyallahu taala an, dan di antara kalam al-Imam Sa'id bin Musayyab radhiyallahu taala an, ma min syarifin wala dhi fadlin wala illa wa fihi naqsun. Tidak seorang pun yang mempunyai nasab yang mulia dari keturunan bangsawan, dari keturunan raja, dari keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam, demikian juga orang-orang mulia mesti mempunyai kekurangan kecuali para nabi dan rasul. Itu pahaman kita ahli sunnah wal jamaah.
Walaupun seseorang itu wali, walaupun seorang itu ahli bait, mesti ada kekurangan. Sebab dia bukan malaikat, dia bukan nabi dan rasul. Berbeda dengan pahaman Syiah. Kalau pahaman Syiah ini imam-imam mereka memang maksum lah kan. Kalau kita tak, kita ini ahli sunnah wal jamaah, sehebat apapun, setinggi apapun pangkat kewalian seorang, dia orang tak selamat daripada dosa. Mesti ada kesilapan, mesti ada kekurangan. Tetapi walaupun demikian, mereka ini mudah nak segera kembali kepada Allah. Mudah nak kembali bertaubat kepada Allah. Yang dipanggil mahfuz. Maknanya mereka ini mahfuz bukan maksum. Mahfuz itu maknanya bukan tak melakukan kesilapan, bukan tak ada kekurangan. Tetap ada kekurangan, ada kesilapan, tetapi kesilapan dan kekurangan itu seolah-olahnya tak dianggap wujud. Sebab apa? Ya, mereka mampu segera bertaubat kepada Allah, mampu segera kembali kepada Allah dengan sesegera mungkin. Bukan macam kita. Kalau kita ini terjebak dalam satu dosa, walaupun kita faham yang itu adalah dosa, tetapi nak bangkit untuk kembali kepada Allah bertaubat itu perlu masa. Sebab kita orang awam. Adapun para aulia, para ulama, apatah lagi para ahli bait, ya, maka dia orang boleh segera kembali kepada Allah. Jadi seolah-olahnya tak ada dosa lah, walaupun dosa itu ada. Sebab dia orang terus kembali kepada Allah bertaubat dan memohon keampunan. Ada tak dalil dia? Oh banyak. Di antaranya baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "At-taibu minal dzambi kaman la dzamba." Seseorang yang segera bertobat daripada dosa dia seolah-olahnya tak ada dosa. Itulah yang berlaku di kalangan para aulia. Adapun kita melakukan dosa mungkin sebulan ataupun 2 bulan barulah kita mampu untuk kembali kepada Allah. Sebab apa? Keadaan rohani kita cukup lemah, berbeza dengan para aulia. Walakin man kana fadluhu aktsara min naqsihi wuhiba naqsuhu li fadlihi. Akan tetapi siapa orang yang kemuliaan dia lebih banyak dibandingkan kekurangan dia, maka kemuliaan itu akan menutupi keburukan. Kan? Seperti mana yang berlaku di kalangan para aulia. Jadi kita tak boleh menghina. Sebab kemuliaan mereka lebih banyak dibandingkan keburukan mereka. Bila mana kemuliaan lebih banyak dibandingkan keburukan, maka keburukan itu akan ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala. Satu lagi, wa min haqqil akhi 'alal akh. Ya, dan di antara hak seorang saudara ke atas saudara yang lain, ayyarju'a lahu minal khairat. Senantiasa mengharapkan agar sahabat kita itu dilimpahkan ya kebaikan. Mendapat ya kebaikan yang banyak. Senantiasa diliputi kebaikan. Itu satu di antara tanda yang kita ini bersahabat karena Allah. Kita doakan dia, moga-moga awak ini murah rezeki, panjang umur dalam ketaatan, ya kan? Semakin bertakwa kepada Allah. Itu cara kita yang baik. Jangan pula kita bully, awak nih umur dah berapa nih? Ya, tak nikah lagi ke Allah. Dah nak kiamat dah nih. Oh jangan, itu sakit hati. Sahabat kita sakit hati dia kan. Atau ada kawan kita, sahabat kita yang dah menikah dah ya 10-15 tahun tapi tak ada anak lagi. Kita doakanlah, jangan pula saja kita tanya di hadapan orang ramai. Awak anak dah berapa dah? Saja kita dah tahu dah sebenarnya, tapi saja kita nak mengaibkan dia, naudzubillah, itu akan merosakkan hubungan persahabatan yang juga akan memadamkan cahaya iman dalam jiwa kita. Allahu akbar. Wa ayyarju lahu minal khairati wal musamahatu wa qabulut taubah. Wa qabulut taubah. Demikian juga memaafkan dia bila mana melakukan kesilapan, wa qabulut taubah, dan menerima permohonan taubat dia. Maknanya permohonan maaf lah. Taubat di sini maksudnya permohonan maaf. Walau fa'ala minal ma'asil islamiyati ma fa'al. Walaupun dia melakukan maksiat-maksiat yang menurut agama Islam itu adalah maksiat yang besar, dosa-dosa besar maksud dia. Ma fa'al, sebanyak apapun, kama yarju laka li nafsi. Seperti mana dia juga mengharapkan kama yarju dzalika li nafsi, seperti mana dia mengharapkan kebaikan itu juga pada dirinya. Kita ingin agar kita dimaafkan, kita dipercayai kan, kita dihormati, kita ingin agar diri kita dihargai. Demikian juga kalau kita nak mendapatkan kehormatan, penghargaan dan lain sebagainya, kita pun kena hormat kepada sekurang-kurangnya kepada sahabat kita. Karena apa yang kita lakukan itulah yang akan kembali kepada diri kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman,
in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Bila mana engkau berbuat baik kepada orang lain, hakikatnya engkau sedang berbuat baik kepada dirimu sendiri. Dan bila mana engkau berbuat jahat kepada orang lain, hakikatnya engkau sedang melakukan kejahatan untuk dirimu sendiri, sebab balasannya akan mengikut apa yang kita lakukan. Hal jazaul ihsan illal ihsan dalam Al-Quran kan. Hadis pula, kama tadinu tudan, seperti mana engkau melakukan sesuatu kepada orang lain, maka balasannya pun akan serupa. Jadi itulah beberapa adab al-isyrah dan suhbah yang perlu kita ketahui. Ini baru setakat adab bersama para sahabat. Nanti pula beliau akan jelaskan adab bersama guru nanti insyaallah. Wallahu a'lam bishawab. Cukup sekian pengajian kita di pagi hari ini. Ya, semoga diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan salam Idul Adha. Mohon maaf zahir dan batin. Wa kullu 'amin wa antum bi khair. Ya. Dan semoga kita tergolong sebagai orang-orang yang juga ikut melaksanakan haji tahun ini di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala mengabulkan seluruh doa-doa kita dan mengampunkan seluruh dosa-dosa kita. Allahumma amin. Sekian, wallahu a'lam bissawab. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.